guys, berjumpa lagi dengan Alia. Hari ini kita bakal buka paket lagi. Ini manik-manik. Jadi ini maniknya ada 3 karena langsung aja kita buka. Ini guys, isinya tuh. Nah ini guys, ini kayak satu lagi. Masih ada 2 nih. Aduh aja ini isinya guys. Aku terlalu. Ini kita gunting dulu ya. Ini. Nah. Ini guys yang cantik putih dan emas. Ini guys yang ini adalah cukup, terus ada yang ini sudah habis kita buang. Sekarang kita buka satu-satu. Ini apa? Gunting. Alamak, kita nggak usah pakai gunting guys, kita bisa. Susahnya kita pakai gunting. Kita dapat gunting mobilnya dong guys. Kita dapat tali sama ininya gunting mobil. Dan ini manik-maniknya itu di dalam ada lagi. Tuh banyak nih guys. Ini angka-angka, terus huruf-huruf, terus ini karakter gitu banyak deh pokoknya. Ini kita buka yang selanjutnya. Ini dapat bandonya 2 sama manik-manik warna-warni ini guys. Kita buka. Mari kita buka. Ini talinya sama manik-manik kecil ini. Ini buat bikin gantungan. Oh my god, buat bikin gantungan dong. Ini bandonya sama ini manik-maniknya. Nih, kita buka lagi. Mana ya guys? Nah ini nih. Ini banyak. Aduh. Wow. Nih, aku dapat talinya sama sama buat bikin gantungannya yang emas satu. Ini talinya sama gunting. Dan ini dia manik-maniknya. Ini ada 1, 2, 3. Ini satu lagi tapi ada 4. Ini yang warna-warni guys. Ini talinya, guntingnya buat bikin gantungan. Ini lotus warna-warni banget. Udah guys, ini manik-maniknya isinya dapat. Sampai jumpa lagi ya. Bye bye. Jangan lupa like dan komen.